Presido Buhari don celebrate Sallah with im family for State House for Abuja. Sallah na the day wey Muslims dey jollificate and thank Almighty Allah sake of say dem don complete the month of Ramadan, wey be the month of fasting, prayer and faithfulness. But unto say this yamayama disease still dey waka for we country, this year Sallah dey on a low key as Muslims no fit go prayer grounds based on the COVID-19 laws wey dey for ground. This one mean say Muslims go pray for house with their families. Presido Buhari with the First Lady Aisha Buhari and some close members of their family still perform their own prayers for house. This na to show good examples give Muslims faithfuls wey dey for Naija. Presido Buhari yarn tori people say COVID-19 dey real and make Naija people dey careful and follow laws wey dey for ground. They can see that COVID-19 has reduced us, when I say us, both the developed and developing country to the same level. In fact, we have less casualties than they have. So it is a very frightening development, and I advise Nigerians to be very careful, to take the advice from the Ministry of Health. The Minister of Health has been doing very well, speaking and educating people generally. So Nigerians, we should be very careful. We thank Almighty Allah for a successful completion of the holy month of Ramadan, despite the unusual circumstances we found ourselves. And I wish Nigerian women could follow the rules and regulations of the Federal Ministry of Health and also the NCDC regulations. And for those that lost their lives as victims of COVID-19, may the Almighty Allah forgive their sins and grant them Al-Jannatul Firdaus. And for those that are sick, we wish them a speedy recovery, and also we pray for the end of COVID-19 throughout the world. E still yarn say make farmers wey dey for Naija put body well for farm work, unto say Naija no go fit dey import food. I hope the rainy season will be bountiful. We'll get a lot of food. I wish the farmers will go and stay in the land so that we can produce what we need sufficient, so that we don't have to import. In any case, we don't have any money to import food, so we must produce what we are going to eat. Ustaz Abdulrasheed Suleiman, wey be the chief imam for the State House Masjid, wey be say na him lead the prayers, come thank Allah for protection and mercy wey dey for the month of Ramadan, and e still pray say make this yamayama disease comot for we country. Na still unto COVID-19 matter, na im presidency don take announce say Presido Buhari no go receive any Sallah guest for presidential villa. Naija na we own, make we join hand with federal government to take fight this yamayama disease wey don enter Naija so. We go fit do this one if we follow laws wey federal government don put for ground, wey be to wash our hand with soap and water, wear face mask and practice social distancing. Na here we see this ogbonge informate reach on top with tori for today, on top say Presido Buhari don celebrate Sallah with im family for State House for Abuja. Make una remember say na T-Life Media na im carry this ogbonge informate come give una.